Díhuit agus fáilteúil chu go bhí anseo de chud an trethóisirí go bhhaintarí ar nascatarí fólama chun éanaad fólama a chruthú de staidir nánasreatha sóisirí. Bhí sé úsáid ar cóp don tonraíocht staidir nó a bhar láimhead chun tagairte i rionaí anseo agus is féidir cóp do seo áil ar curriculum online.ie. Bhí ibhrichadh tagair a leathanaí ar an scáil an óam go ham agus béidir go mbaile aníos an na stopa chun féchaint ar an tonraíocht. Tá breis eolais chomh maith le teorú sin agus achuinní eile ar fáil ar arsaíomh jct.ie. Is ráiteas a sonraíocht é chuiriculum iad torí feolama a dhéanann cur síos ar an eolas agus tuiscint, scileanna agus luachanna a mo chóir go scolairí a bheith ábalta i léiriú gur éis sríomh sa feolama. Tá 36 torra feolama i sonraíocht an staidéar nó, a bhí a scolairí deis i spéiris áil orthu thar trí bliana na sraith sóisirí. Is de gach scolair a staidéar nó na torraí feolama, ag déanana cur síos ar na torraí a bhainfear amach théis na trí bliana. Ní bheith aon torra feolama baint amach go hiomlán go deireadh i dtríú bliain, bheith tógáil a dhéanamh ar a bheolam an t-ámar fad. Tá ibhrichadh luaite le gach torra ins na snáthá, agus tá sé géis go dtacóch an ibhrú seo le pleanáil seachas aon ábhar tábhachta a bheith i gceist maidir le na torraí feolama. Cé go bhfuil na torraí feolama leacaí amach i dtrí sná, níor chóir féachaint go héanaireach ar na trí sná sin agus bhfuil pleanáil de thagasc an mheasanú agus an eolam. Bheith feolam agus is spéiris hebhreáin do scoláire, nuair a dhéantar cóthathú trasna na trí sná de airgead is pearsanta, fintríocht agus áirin éalagair. Áit ar bith gur féidir dionforíocht torraí feolama ó trasna na sná a nasca chun éanaid feolama a chruthú. Tug an sonraíocht an staidéar ag nóil méid áirid saoirseacht dúine mar bhuaintarí chun an eolama éascú ar bhealaí a chuimsíonn rogha pearsanta na scolairí, a bhisreacht agus a spiread fintríochta. Tá níos mó sa lúpacht agus neamhspleách is aine chun tarraint ar argóthaíochas áitiúil agus cóthaíochasanna nuceistena atá so aithneanta agus ábhartha d'ár scolairí chun an eolam a shaobhrú sa rang. Tá neamhspleách is aine freisin chun torraí feolama a roghnú agus a nasca ar bhealach a bhraitheann muide a fhilleann ár scolairí agus argóthaíochas scoile féin. Is féidir torraí feolama a nasca le torraí feolama eile chun éanaad feolama a chruthú. In éanaad feolama nascann muid torraí feolama a mheasann muid a haon go nádúir le chéile, agus bhuathú sin pleanáilann muid don mheasanú agus na gníomhaíochtaí feolama ins an mbang chun tacú leis a bheolam. Is féidir oibriú le torraí feolama ina n-iomláine nó na páirtnaí áirid den torra feolama. Ar an mbealach seo fáin scolairí taithí chomháite ar chonchiapa agus tapaicí san staidéar gnó. Inseo cuireann muid a láthair nascana a d'fhéadfaí a dhéanamh trasna an chórsa. Nuair a nascann muid torraí feolama moltar gan níos mó ná trí cinn a nasca in éon éanaad feolama a bháin. Is féidir a thíocht ar an doiciméad nascala seo ar arsaíomh jct.ie a ranóg an staidéar nó faoi phleanáil. Chun a léirún chuí gur féidir an torraí feolama ón sná céanna a nasca, tosóimid le torra feolama chiompunca dó ón sná airgead is pearsanta atá le fáil ar leanacha 40 den tonraíocht. Deirann sé go mo chóir go mbeadh sé ar chumas an scolaire, foinsí incom agus caitachas a thean aitheanta agus a rangú, compráid a dhéanamh idir na roghanna atá ar fáil chun an bainistiú is fearr a dhéanamh ar achuinní airgead is, measanú a dhéanamh ar na riscaí a bhaineann le gach rogha acu agus breithneas eolasacha agus reagracha a dhéanamh.
Chuir an CNCM gáchluais ar fáil a chabhrós linn agus muid i gcobair leis an tonraíocht, agus a sé teo ar fáil in agóisíní an tonraíocht. Is gluais de thirimí gnó an chéad cheann, agus a sé seo dearadh an siléirú a thuair dúin mar de le tirimí áirid atá an úsáid na torraí feolaíme, chun cabhrú le muintirí agus scolairí tuiscint a fháil ar úsáid na dearmaí sna torraí feolaíme. Is gluais de bhrí thar gníomh an dara ceann agus tá sé seo dearadh an soléireacht a fháil maidir lena torraí feolaíme. Díon an gach brí thar gníomh chuir síos ar céir do chóir do scoláire a bheith ábalta a léiriú nó a dhéanamh de thoradh an eolam. Níl aon tíre gnó ón luais in san torra feolaíme seo thiompann go dó. Siad na brí thar gníomh atá ann ná san aint, ranga, compradaíonna agus measúna. Agus is féidir san bhíú a fháil maidirlóp seo ar leananach a fiche sé go fiocht sa tonraíocht. Tá sé tábhachtacha lua gur mar seo a spíanna ranó go bhhainstéidir ag nó amach tar a fólam a thiompa go dó. Agus tugann an tonraíocht nú seo deis húne mar bhúntarí gnéthe a bhhaan len argó héic sanna áú le féin a thógeil san áirih aon uair go féidir. Dúsáid an ranóg staidir gnó an templéid seo le trí heascán chun cabhrúló an tarra feolaíme a spíanna amach bhína cintitil seo leanas, ólas agus tuiscint, scileanna agus luachanna. Féidir go mhaile an í seo na stoppa in seo chun súlacha ar an spíanna amach atá dianta ar thar feolaíme thiompa dó. I ndiaidh spíanna amach a dhéanamh ar an tarra feolaíme, rana na muintirí seo ar thoraí feolaíme eile le feiceáil a bhféadfadh siad nasca a dhéanamh. Rinne siad cinne i ndiaidh féachaint de na tarraí feolaíme eile, an chuid seo de thiompa dó, foinsí ioncam agus caiteachas a thean a theanta agus a rangú, agus breithneas ólasacha agus reagracha a dhéanamh, a nasca le tarra feolaíme thian Pánca híinéig agus thian pánca dóiéig. Bheas siad go nascach an chuid eile sin de thoir feolaíme thian pánca dó, compráid a dhéanamh a dhéanamh roghanna a tar fáil chun an bhainistiú is fearr a dhéanamh ar achmhainní airgeadais, measúna a dhéanamh ar an risca a bhaineann le gach rogha acu, a nasca le tar feolaíme thian pánca cúig agus thian pánca ocht. Tá an chéad aonad feolaíme seo mar sin ag díú ar gné incom agus caiteachas de thoradh feolaíme thiompa dó rud a bheasc siad a nasca láidir le de leog pá a léirmhíniú agus dlitanas pearsanta cánach de bhharr fostaíocht a riamh agus thiompa dóiéig, bu siad a olbhú agus ainealaí sé dhéanamh air, an stáit airgead is a fháil amach, gníomhaireacht cuí a bhualadh agus an ainealaíos a chur i láir a bhfuarm tábla agus graif. Chruthaigh siad aonad feolaíme eile bunaí ar baincéireacht. In seo bhreá na muintirí go rachadh na torraí feolaíme thiompa cúig, cúiseanna a theanta chun airgead is a chuigilt agus a fháil ríosacht, na cúiseanna sin a cheangal le foinsí cuí airgead is a aimsiú in áil lena chospóir, lena gostais agus lena ruscaí. Agus compráid a dhéanamh a dhéanamh seirbhísí a sholáthairín gníomhaireachtaí do hóiltóirí agus institiúdaí airgeadais chun cabhrús chun tacú le customary go mbeidh le chéile. Tá sé tábhachtacha nótáil nach níorítear ar thoradh feolaíme thiompa ocht ar fad, ní dhíorítear a chur i gné a bhaineann le institiúdaí airgeadais. Spreagann an tonraíocht freisin muid chun nascanna a chruthú trasna na sná aon áit gur féidir, agus ar an mealach seo fá na scoláirí is spéiris hefir agus tuiscint ar a geangal atá idir na sná airgead is pearsanta a fintríocht agus áirithe éalagair. Ba chóir go gurí tús leis a bhuaileam ón bpointe ag go bhuaileann scoláire, sin an tuiscint a bhogadh amach sa phobal, saol an ghnó agus an eacnamaíocht mór thimpeall orthu. Ar an mealach seo tá siad ábalta tuiscint cén chuí a bhfuil tionchar acu ar shíol an ghnó
agus ag síal an ghnó orthu. Chun sampla de nas go tarí fólam a trasna na snáth a léirú, tóciamid tarí fólam a dópan go sé ó sná dó fintricht. Agus dhéafatú é seo ar leanach a cúdéag den tonricht. Dúir sé go mar chóir go mbeadh sear thomas an scolaire tin chur technológtaí digitacha ar eagraíochtaí a phlé agus díospóireachtaí dhéanana faoin luach sihir agus faoin na costais a bhaineann leo. Arís breanúmid ar an dáth luais atá sa tonricht. Is iad na téirmí gnó a úsáidtear an seo ná technológtaí digitach agus eagraíocht agus tá siad seo ar leanach fiche ceir go fiche cúig sa tonricht. Siad na bríthar gníomh atá i gceist ná dian díospóireacht agus plé agus tá siad seo ar leanach a fiche sé go fiche hocht sa tonricht. Arís tá sé tábhachtach an lua nach bhfuil seo ach spíana amach atá dianta ag ranó go bháin staidir gnó ar tarra fiola a dópan go sé, agus go bháiltín an tonricht roimh neamhspleachas an múntara an tarrant as a gcóthaíochas áitiúil inúair go féidir. Arís bhain an ranóg staidir gnó úsáid as an templéid le trí heascán an cabhrú leis an spíana amach fi na cintitil ólas agus tuiscint, scileanna agus lóchana. Béidir go mhála a níos se na stoppa chun súlacha ar an spíon amach a déanú ar an tarra fiola na seo. I ní a tarra fiola a dópan go sé a spíona amach chun na múntarí ar thóir nascana chun éanad fiolama a chrothú. Déanta siad é a nasca le tarra fiolama hiompa go dé agus trípon go seacht. Ní dhíofar ar gach gné de na tarra fiolama seo atá nasca le dópan go sé in san éanad fiolama. Rána na múntarí na gnéthe a bheas siad a nasc go nádúir le chéile. I hiompon go dé, sé an gné clé agus measanó a dhéine ar an gcuí nimrín, forbairtí, technólaíochta, tinchur ar rogha agus ar iompar hóltarí. Agus a dorra fiolama 3.7 ba é an gné implachtaí atá a dandú na trádála a ránaíomh. Díofar ar na codanna eile de na tarí fiolama seo in éanad fiolama eile a bhés níos felónaí. Is iad na príomh heachtaireachtaí ná, go ndíonn an tarí fiolama chuir síos ar an eolas, tuiscint, scileanna agus lóchana a ba chóir do scolairí a bheith ábalta a léirú i ndiaidh tréimh sa fiolama. Is féidir tarí fiolama taobh istigh in na snáth agus trasna na snáth a nasca. Tré nasca na tarí fiolama bheith neolam saibhir agus comhtháthaithe do scolairí staidir gnó thar trí bliana na sraithe sóiseáil. Is féidir freisin gnéthe de tarí fiolama a nasca, seachas déile leis an tarra fiolama ina iomláine ag an am amháin. Go raibh mahad as féchaint ar a bhí sin seo de chuid an tráthóiseoirí do múntairí ar nasca tarí fiolama chun éanad fiolama a chruthú i staidir gnó na sraithe sóiseoirí.